Nosotros estamos en la iglesia Bueno. comiendo chuchitos. Chuchos que no tienen chile, salchicha. Si no tienen chile, no chucha. Vamos, ya Mañana es día de Aaron. el alcalde Francisco El pecado de revisa. Pelito. Ya puesto ya la cena ya. No, hombre, para aguantar el frío del Ah. Pero ya. Barco, ahí preparando el barco. Ah, sí. No. La Margarita me llamó, pero no pude caer, no escuché la llamada, me parece que O sea, ¿Qué tal? Antón, no me gusta. probalo, no estoy diciendo no me No, es que no me gusta. Ella se quiere sentir. No me gusta. Este no me gusta. Déjate yo. ¿Qué hora es? ¿Por qué? Comunicamos. No me gusta eso. No te gusta. Estos son tamalitos con spring. No, con frijoles. Porque se los hago. Esto sí me gusta. ¿Qué le hicieron pues? ¿Qué quiere pues? Oh. ¿Ah? Algo, dígame qué quiere. Para decirle a la veo que... Mentira solo. Va para mí. ¿Ah? Mentira solo. Vaya, mi amor, buenas noches.